Akhirnya mesin chopper punya suami udah jadi. Hai guys, kembali lagi di rutinitas sehari-hari aku. Jadi ini tuh mesin chopper untuk penggiling atau untuk mencincang eceng gondok yang suami aku ambil untuk pakan mentok ya guys. Karena sebelum punya chopper ini kita tuh manual ya guys, dipotong-potong pakai golok gitu. Dan akhirnya suami aku kepikiran katanya mau bikin mesin chopper sendiri. Hasilnya ya lumayan kan guys. Jadi kita tuh nggak perlu capek-capek untuk mencincang-cincangnya dan juga nggak memakan waktu yang lama. Nah, eceng gondok ini untuk menu tambahannya pakan mentok aku ya guys. Jadi ada dedak dan eceng gondok juga. Terus kalau misalnya si dedaknya habis, jadi kita bisa pakai eceng gondoknya aja nih. Harapan aku dan suami punya banyak ternakan mentok guys ya. Minimal 500 lah. Aminin ya guys.